Михаил Игнатьев Мускавра ҫавӑн пекех Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем пӗрлешӳ хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Вӑл Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара тӗп хулара пурӑнакан 400 ытла офицера пӗрлештерет. Ӗҫлӗ тӗлпулура Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалласа ирттерекен мероприятисене сӳтсе яврӗҫ. Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем пӗрлешӳ пайташӗсем вӑй структурисенче ӗҫлесе пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ, паянхи кун та регионпа мӑнаҫланаҫҫӗ, май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑтӑшах республикӑна килсен шкул ачисемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, ҫавра сӗтелсем, уҫӑ калаҫусем йӗркелеҫҫӗ. Кадетсем хушшинче конкурссем ирттерсе пыма пулӑшаҫҫӗ. Нумай пулмасть пӗрлешӳ регионсем хушшинчи организаци пулса тӑнӑ. Ҫавна май халӗ пӗрлешӳ чӑваш диаспори пур регионсенче хӑйсен уйрӑмӗсене уҫма пултарать. Октябрь уйӑхӗнче пирӗн организаци ҫӗнӗ мӗнле калас ҫулӗ тупнӑ темелле. Эпир ӗнтӗ пирӗн пата хутшӑнчӗҫ тата ытти регионсенчен чӑваш офицерӗсем. Малтанах пирӗн пата хутшӑнчӗҫ Санкт-Петербургри офицерсем, Мурмански офицерсем и Башкиринчен. Малалла пирӗн плансем тӑрӑх пирӗн пата хутшӑнаҫҫӗ Крымран офицерсем, Севастопольтен, Саратов, Самара и Вольский хуларан. Уҫӑ калаҫу вӑхӑтӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа ирттерекен мероприятисене сӳтсе явнӑ. 2020 ҫула Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин Мухтав тата асӑну ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ май Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем, пӗрлешӳри ҫар ҫыннисем Ҫӗнтерӳ уявне хастар хутшӑнасса шанатӑп, терӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн сӑмахӗсенче.